Hari ini kita memutuskan untuk makan-makan lagi, dan hari ini kita memutuskan untuk makan nasi Padang. Yuk ikutin keseruan kita dan kita makan bareng. Halo, kembali lagi di channel Si AA. Hari ini kita mau makan apa, Kak? Hari ini teh kita mau makan Nasi Padang. Gak usah lama-lama, mari kita gas, yuk makan. Oke, tentunya sebelum makan kita siapkan dulu minumnya agar nanti pas makan kita tidak sisiduan atau cegukan. Di sini kita punya minuman segar yaitu es kelapa muda dan pastinya nanti segar sekali. Nah, ini makanannya. Kita udah lapar, ya kayak gini nih. Tapi aku mau minum dulu. sama sih Es kelapa. tadi habis muter-muter. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu. Segar-segar. Tapi karena perut udah lapar juga nih, ya kita lanjut makan aja lah. Makan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pete. Lucu. Ini apa sih? Tunjang ya? Usus. Tambusu. Pakai daun singkongnya nih. Kalau Padang kan khasnya daun singkong. Goreng. Enak nggak tuh? Tambusu. Belum pernah nyoba soalnya gua. Enak. Baru pertama kali nyoba juga. Enak kok. Pengen tempe.
ayam bakar. Hmm. Ini padangnya tuh murah dan enak rasanya tuh. Nggak pelit bumbu. Padang 13.000. Harga terjangkau, enak banget. Oh, nggak makan lagi? Ya, bentar. Belum. Kenyang tuh. Worth it, 13.000 tuh enak. 13.000 tuh lauk sama nasi doang ya. Kalau makan nasi berang tuh enaknya langsung pakai tangan gini. Cuma kurang sambal. Dok balado. Udah sih mau nggak dimakan lu.
Belum. Gue tuh lagi sakit gigi sebenarnya. Aduh. Bisa. Makanannya udah habis, kebetulan aku lagi sakit gigi. Dia lagi sakit gigi. Jadi udah sampai sini aja deh, Iya. videonya ya. Makasih banyak, kalau bisa subscribe, like, dan komen.